Jesu suah lungnopna thupha note khempeuh tuang tung ta hen. Christmas hun siate siamahte sungah a ngah mun khat hi dingin ka kilamen hi. I pawlpi Topa in hong phuhsak zawh kum 20 val sungah tun a li vei bang ka ngahna ahih manin ah a tam ngah pen hi kha dingin um ing. Tua ahih manin ah hun hong pia sianu siapate, vaihawmte tungah hi zongin ah, upa makaite le tuni in tavuan nei khempeuh le tuni a hih lai mah kikhawm thupih nu le pa kuamah ciat tungah lungdam hi cih lungdamna thu hong pulak nuam masa ing. In a thak zong ka gen ding tampi ka thei tuan kei a, tuni hun a Christmas hun ah ka hun zat ding pen tamveipi ka gen khitsa thu hi. Mun tampi tak hong gen khin ing. Kei sang bangin a lot ngah zaw phial zong om kha thei ding um ing. Kawl lai in zong ka gelhkhiat hi a, laibu in zong a suak khin thu ahih manin ah a thak kong gen ding thei tuan lo hi ing. Ahi zongin ah i gente a thak ahih loh hangin i nuntakna sungah i nuntakpih ding thupi sa ka hih manin, tuni in ah bawngkuang pan Khristian nuntak zia nam sagih, thu sagih ci-in ah thulu kong guang a, i Lai Siangtho ah ahih leh gan an nekna kuang, bawngkuang ahi zong gan an nekna kuang ahi zongin ah, i gennop a kibang hi lel ahih manin ah, ken hih lai munah bulletin sungah bawngkuang pan kong ci a, ahi zong gan an nekna kuang i cihnopna kibang ahih man tua nong theihsiam ding uh. Hih thu sagih pen note ading sangin keima nuntakna ah ka hanciam le nuntakpih ding ka sawm ahih manin ah, a genpa mahmah in ka hanciam sawm thu hong gen ding hi zaw ka hih manin ah, midang te ading sangin zong kei mahmah i ka nuntakna a ka hanciam thu tuni in hong pulak khia nuam ka hi. In lungdam pawi, lungdam bawl i cih bangmah in ah i lungdam ni hi a, Kohlan Madaw Humsel ah khatvei picing kiangah lungdam bawl tak ciangin ah koi bang dan a kibawl a, missionary gammial nasem khupte khawngin koi bang bawlpih hiam cih khatvei ka dot leh picing in dawnna, khup Topa in ah, "Nu na lungdam uh ciang bang hih?" ci-in ah, "Ko ka lungdam uh ciang sa go," ka cih uh leh, "Tua leh sa gawh ding ahi ve," hong ci ci. In ah i lungdam, ei Zomite in lungdam tak ciang sa go in ah, sa mah i nek ciang i lungdamna kicing dan in ah, den ciangin zong nek ding tampi om kha ding ahih manin ah, i hun zatna lian ah i lungdam zawh kei leh zong an nek ciang lungdam ding cih lamen veve ka hih man, lampi khat teitei bek kilungdam ding hi cih tua gen nuam ing. Tuate tuni hun nuam in ah, a diakin ah i lasaknate zongin ah, tuate drama i lahte, siapipa in ah hong thungetsaknate a kipan hihna khempeuh kicing in ah, drama bang peuhmah, khangnote drama lah bang peuhmah bel ka khan ah khatvei ka muhcil nai man tha ngah mahmah, ka sermon nop zong tua teng mah hi mai. In a nawngsapa bang peuhmah pen a tua bang ding ngiat a kiteel hi a um mai kai ve. In zaknop, mate zaknop ci mai ni. In ah mipi kem zo ahih manin ah lungdamna vive hi. I Kawlgam ah tu sung i vekpi theih bangmah in ah kum nung kum a kipan tu kum i Kawlgam ah kilamdang vekpi in i theih hi a, kumpi in ah i Christmas hong bawlsak in ah, nung kum a kipanin tu kum zong kibawl a, mun tuamtuam ah kibawl in, a hiang hi Zangkung City Christmas lian ahih leh bel 23 ni in ah a thu in ah honpawi kibawl in, tuzan 11 in ah Saint Mary ah khakna kibawl kik ding hi. Tua lai mun a pai zo i om leh zong pai ding hi a, a hiang a mun khat bek hi lo in ah mun tuamtuam ah amau mun tek ah kibawl ding hi lel hi. A hiang in ah a bulpi zaw deuh in ah, tua bang in ah mun khat kibulphuh a kisem, honpawi zong khakpawi zong in ah, a kinei ahihna i vekpi in ah tua i theihsa tungtawn pulak nuam ing. Tua manin ah lungdam huai thu ah kumpi in hong theihpih, ahih kei leh kumpi in phalna hong pia, kum tampi tak Tuiphum tangthu bangah ci leng kum 200 val hi khin napi in, kum 200 val sungah kumpi in ah tun kum nih phalna theihpihna tawh Christmas hong bawlsak pan suak ahih manin ah, ka lungsim ah bang phawk ka hiam cih leh, hong kitheihpih ma, hong ki-awlmawh ma in ahih leh i ut bang phialin i om phial zongin, Khristiante nuntak zia bangci bangci a phial zongin, hong kiphawk ma in phamawh ka sa kei a, hong kiphawk hun tak ciangin, hong ki-awlmawh hun tak ciangin Khristiante nuntak zia pen Kawlte pau leh tadih tak tawh i om ding pen kisam kha ding ka um hi. Nidangin Khristiante Christmas pawi kumpi in hong bawlpih ma in, koi bang koi bangin bawl zongin, i Khristian nuntak zia bangci bangin i nungta phial ahi zongin ah, tua pen phadawm ci ni, phamawh lo cih sangin phadawm zaw deuh ding a, tun kumpi in ah Khristiante i Christmas mahmah zong bawlpih ta ahih manin ah, Khristiante tavuan pen neu zaw loin lian zaw hi. I kidop ding tam zaw kha ding hi. I nuntak zia ding pen tu-in i lah taktak kul kha dingin ka um hi. Tua ahih manin hih bawngkuang panin Khristian nuntak zia thu sagih ka ci-in zong, kumpi in hong theihpih ta a, Kawlgam mi khempeuh in ah Khristiante nuntak zia hong theihpih ta ahih manin ah, gen ding tampi om sung panin, bawngkuang tung panin ah tuni i lak ding, i cin ding, Kawlpau in ciang သင်ခန်းစာ, နွားခွက်မှ သင်ခန်းစာ, tuni in ah tua keimah man ka hanciam thu ahih manin lungngai khawm ni cih tua tha i lakkhop dingin hong zawn hi ing. A thak i gen tuan ding om lo a, tua ahih manin ah hih thu sagih sungah hun sau lo le zong ankuang lam pan kingaklah kha ding ahih manin ah, thu sagih sung panin bawngkuang, gan an nekna kuang tawh kisai-in thu masa penpen ah tha i lakkhop ding ka deih in, gan an nekna kuang, bawngkuang i cih pen a niamna munah a tawntungah om den bawngkuang hi. A niamna munah. A hangin Pasian in ah mihingte hong bawl tak ciangin, leitung singkung lopa na khempeuh ganhing a bawl tak ciangin, mihingte hong bawl dan zia, hong piansak dan zia pen khe nih, khut nih. Tuate i maitang pen bel hih a pang lam a nga ci mai ni, a pang lam nga ci mai pong ni na. Tuna i din dan a maw, kei kong din dan a kimu thei. I ang ganhingte tak ciang a bawl tak ciang a pen a pang lam nga cih dan tam khol lo in, a muk a mai pen lei lam nga vive a bawl i ci ciat hi. Tua ahih manin ah ganhingte in lei lam nga a Pasian in a maitang uh bawl ahih man an a nek tak ciang lei lam a ngat uh kul. Tua man gan an nekna kuang pen a niam ah om lo a, an a ne thei lo ding uh hi. Gentehna in ah hih sabuai tung bangah, ahih kei leh BU tungah, GK Tita tungah a sangna munah tua bawngkuang gan an nekna kuang om le pen gante in an ne thei lo ding hi. Ei mi khat in ah Kawlpau tawh Christmas hun a, hun zang nuam, နွားစားခွက် a cih pen mangngilh pak ahih ciang a, နွားများ ထမင်းစားတဲ့ ပန်းကန်ကြီးကြီး ci mate. Hi bilbel ahi ve. Tua ပန်းကန်ကြီးကြီး mate. Tua ahih manin ah a niamna munah a om ciang bekin gante in an ne thei hi. A sangna munah bangzah ta an lim i koih ta zongin ah, a sangna munah kikoih laisiah pen gante in an ne thei lo ding hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna sungah tuni-in Khazih i lungsim ah hong suak taktak hi ci-in ah i san a leh kiniamkhiat loh a phamawh hi. Khristian nuntakna sungah kiniamkhiatna om lo Khristian nuntakna pen tuni-in Khristian nuntakna hi thei peuh hi. Tua bangin kiniamkhiatna tawh midangte mai i nuntak tak ciang bekin gan an nekna kuang sungah ante a niamna munah kikoih gante a nek theih bangmah in Khristiante a kiniamkhiat ciang bekin midangte in Khazih mu thei pan ding hi. Tua hi i gen nop. Bang hang Khristian i suah zawh sawtpi Kawlgam ah leitungah bang hangin midangte in Khristiante a biak uh Pasian Jesu mu thei lo hiam? A niamna munah om ahih lam phawk kha lo i hih manin ah. Tua ahih manin ah a niamna munah i hih ciangin tua nuntak zia midangte in hong en thei pan ding. Gante in ah bawngkuang sungah an a niamna kikoih a nek theih pan bangmah in ah, Khristiante in kiniamkhiatna lungsim i neih tak ciangin Khazih midangte in mu thei pan ding, tua a gen nuam hi hang. Tua ahih manin kiniamkhiatna i cih tak ciangin thu tampi tak om kha ding a, tutna om napi in ah tut loh se cih khawng pen kiniamkhiatna in Zomite in ngaihsun kha, ken tua pen kiniamkhiatna in tuat lo hi. An nek ding tam mahmah napi in tawm khawng ne khialkhual se cih bang zong kiniamkhiatna in tuat khol lo hi. Tua ahih manin ah Khazih lungsim puak zia tawh kiniamkhiatna i cih pen nam tampi tak om in cin, tunin nang le kei in ah bang tak tua kiniamkhiatna sung panin a bul deuh bang ai tam ci-in ah ngaihsun in, tua lai munah i kiniamkhiat ding ka deih hi. Ken kiniamkhiatna tawh kisai-in nih le thum ka pulak nop om a, tunin i Khristian nuntakna sungah mihing hih manin ah kihoih kim lo hi. Kithanem hi, kikhial thei. I khialh ciangin kei khial kha ing i cih ngamna pen kiniamkhiatna hi dingin ngaihsun ing. Ute naute, tuni-in ah kei khial kha ing i cih ngam ding kiniamkhiatna lim hi dingin um ing. Tua mah bangin kiniamkhiatna lim khat dang khat in na mawhna kong maisak hi cih pen kiniamkhiatna ahi ding ngaihsun ing. Mi khat i tungah hong mawh ciangin, hong khelh ciangin ahi zongin, i unau sungah, i bawng sungah, i behphung sungah, i khua i tui ah, i minam sungah hong khelh tak ciangin, hong thum a leh na mawhna kong maisak hi i cih ngam ding pen kiniamkhiatna lianpi ding ka tuat hi. Tunin mawhna kimaisak zo lo i hih manin ah Khristian nuntakna sungah kiniamkhiatna taktak om lo ahih manin ah daihna nopna eite sungah hong tung thei lo hi. A dang khat kiniamkhiatna ka pulak nop in, thuman a ngen ngam khat zong om lo in ah, mi khempeuh kamcip in dai khipkhep om laitakin ah thuman a pulak ngamte hong kiniamkhiatna lianpi in ka tuat hi. A hang in Topa Jesu mahmah pen leitungah kiuai mi tampi tak adingin ah a niamna mun hong tuh a, bawngkuang sungah hong suak, hong kisial pen thuman pulak ding a hong paikhiat ngam himhim pen hih kiniamkhiatna sangah lianzaw om lo kha ding hi. Tua ahih manin i thu thulu sagih tak gen ding i hih manin ah, nambat khat kiniamkhiatna tawh kizui-in, nambat khat adingin a nunung ka gen nop thu in, leitungah zawng pen Asia gam, Asia gam sungah zawng pen Kawlgam, Kawlgam sungah zawng pen Zomi. Ahi hang Kawlte i ngeina hiam, ziancih mu hiam thei lo, Kawlgam sungah i kiphatsak mahmahna khat ka muhkhiat pen, an i nek tak cianga a vek a ngai lo sen, tawm khong koih sese, a zawng penpente kiphatsak mahmah hi mawk hi ve, i an nekna nangawn pana. Tua ahih manin ah Kawlte ngeina i phial zongin, tunin thu-um mi Zomite aw, an nek ding ciang niangtui hai khat nangawn i dawn ding pen Pasian kiangah thu ngen a, Topa lungdam ung ci-a lungdam koh pen a lang khong ne sese ken, a vekin ngai lel in. Tua in kiniamkhiatna hi. A hangin i cidamna tawh kituak lo a, zasan thak lua maw, kei bang maw, ahih kei leh a kiluisa ahih manin ei i nek zah ding sa tamzaw maw, tua pen thu tuam khat ci ni. Tulai leitungah minthang pen buffet system. I ngaih zah ding la, i lak zah pen gaih ding hi. Pasian in hong piak hi. Antang khat zong bawl thei om lo ahih manin, den ciangin ah nitak an Christmas an ne ding hi hang. Tua antang khat a bawl thei kuamah om lo ahih manin ah, i lak zah pen i ngaih ding pen kiniamkhiatna lungsim hi. A diakin hih lai muna omte ka ci kei a, kiphatsak nai lo in ah khualzin tam ahih man, mihaute khong an nekpih teh, gam uliante khong tawh an nek khit khop tak ciang, tawm khong ne kiaukuau sia, a lang tawm, a lang zong ne lo in tua bang kikoih. An nek ding a nei lo mi tampi om hi. Kiphatsakna tawh tuni-in ah i nuntakna tampi tak i ankuang mahmah panin zong kiniamkhiatna i pat ding thupi ka sa hi. Tua ahih manin ah tuni-in i gen nop thu in, kiniamkhiatna nei lo Khristian nuntakna in ah Khristian mantak nuntakna hi ngei lo ahih manin ah, tuni in ah bawngkuang a niam a om ciang gante in ah an a nek theih pan bangmah in ah, Khristiante in kiniamkhiatna i neih tak ciang bekin tua Khazih midangte in mu thei pan ding hi. Thu nihna, a tunglam a nen bawng ankuang hi. Hih ngan an nekna kuang pen a tunglam vanlam a nen ngan an nekna kuang hi ci ciat hi. A panglam nga, khat lam peuh a nga hi leh a sungah an kithuk thei lo ding, gante nek ding an kikoih thei lo ding hi. Khupsa cih khong kikoih leh zong gante nek ding an a kikoih thei het lo ding ahi. Tua man hih bawngkuang in, gan an nekna kuang in a maimai ngat pen vanlam hi den hi. Thu nihna, tuni i Khristian nuntakna sungah i phawk dingin vanlam i ngat ding. Vanlam nga cih ciang Sia Lian in hun zang in ah, dente ciah tak ciangin ah vanlam ngasa in ah lam pai ni cih dan a ci nuam kai kei hi. Vanlam thasa, khuadaksa lam pai ding a gen nuam hi lo hi. Tuni in i Khristian nuntakna sungah a tunglam i et ding Khristiante nuntakna sungah thupi hi. Jakob sungah tunglam pan pilna na ci. Leitung lamah pilna tampi om hi. PhD bang e, doctor bang e, tampi tak i sin tampi om hi. Ahi zongin ah Khristiante in tunglam pilna i neih loh in ah tuni Khristian nuntakna picing thei lo ding hi. Tua ahih manin ah hih Christmas hun sungah zong i zak den, a kigen den thu khat in mipilte le aksite thu hi a, mipilte in ah aksi thu kum tampi sin a, Topa Jesu suah ding tak ciang aksi en in ah Jesu suah nading va pai-in va biak sawm hi napi in ah vanlam tawm khat hong en kik kha lo ahih manin ah Herod kumpi inn sungah hong tung uh hi. A vanlam aksi a tunglam et ding tawm mangngilh kha uh ahih manin, leilam bek ahih manin ah kumpi inn tung in ah siatna tampi tak, sihna manna, khitui luanna tampi tak om hi. Lungdamna Mate a lian 2 a neu 10 sungah tua mipilte in aksi a muh kik uh ciangin nakpi takin lungdam hi ci. A tunglam et kik uh tak ciang aksi mu in nakpi takah lungdamna uh lian mahmah hi ci. Ute naute, tuni in ah a nuai lam bek en loin a tunglam en ding hi hang. Bawngkuang i hilh thu nihna in tunglam ngat ding hong hilh ahi. Pasian nasemte, Khristian thu umte, mihing ahih manin ah thunawngkai haksatna tawh kipelh thei lo hi hang. Innkuan sungah, kipawlna sungah thu le la hong om tak ciangin tunglam en loin nuailam bek om man thukhen zum tun ding khawng baihsa hi hang. Pasian le Pasian nasem le Pasian nasem kilem loh tak ciangin tunglam en loin leilam bek en ahih manin tuni eite sungah limpha Khristiante in lak zo lo hi hang. Ute naute, thu nihna in tunglam en ni. Tunglam etna in a tung nikha aksite en ding ka ci kei a, Pasian hong hopihna ngai masa ding hi hang. Lai Siangtho sim ni, thu ngen ni. Tua in tunglam etna hi. Nitak sima inn ka tau tung pan, inn pua pan tunglam en ding a ci loin, vai khat peuh i neih ciangin thu ngen masa ni. Lai Siangtho in bang ci gen hiam, thu ngen ni. Topa hong lamlahna, tunglam pan pilna tunin kisam hi hang. Khristiante nuntak nading bawngkuang hilh thu nihna in thu le la khat peuh om ciang tunglam en in ah thu vaihawm ni. Thu thumna, hih Topa Jesu suah a kisialna gan an nekna kuang bawngkuang pen Palestine gam a tung ngeite in thei dia, kei bel tung ngei keng in. Ahi zongin ah tung nuam ing. In sum khawng sik zo nuam uh le bel zing le tha pai ding a ci phial zong ka utna mun khat hi. In Ken tung ngei lo ka hih man lai simna pan bekin ka thei hi a. William Barclay ngelhna sungah Jesu suahna bawngkuang, ngan an nekna kuang pen suangtum suangkuang hi ci. Suangkuang ahih manin sia thei lo, kip kho. Leikhate in ne in ahi zongin, khun hangin ahi zongin ah sia ziauziau lo. Ei Khamtung gama bawngkuang, gan an nekna kuangte takkuang peuh bang hi-in ah kum khat kum nih le sia hi. Leikha in ne hi, ahih kei leh kum khat bang leh guah zuau in ah, khuakhal in hi leh muat mang in ah sia hi. Ahi hang hih Jesu suahna mun, a kisialna mun, gan an nekna kuang pen suangtumpi, suangkuakpi ahih manin ah sia thei lo, kikhin mengmeng thei lo hi ci. Thu thumna, gan an nekna kuang pana Khristian nuntak zia i sinkhop ding, thalak khop ding ka deih in, sia thei lo to. Upna muanna Khristiante tuni-in ah a kip a kho hih ding thupi hi. Pawlpi khatpeuh hong pai in ah, i zak ngei lo khatpeuh ahi zongin ah hong kingen tak ciangin, huih nunna lam peuh a kin kawikawi singteh banga i om kawikawi loh ding, i pu i pate upna kiatsuah lo a, tuni upna zungthuk kha i kip ding tha a la nuam hi hang, tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah tunin bangzah ciangin ah Khristiante in upna muanna Pasian sungah nei hiam cih pen bang hun tan santak lianah tua kitel hiam, tua tehna koi lai munah om ding hiam cih ka lungsim ah ka ngaihsut tak ciangin i dammawh ciang a tamzaw, haksatna i tuak tak ciang tua lai munah i upna a kip le a kip lo nak tel hi. Khristian tampi takte hih lai mun i pawlpi sungah om dingin ka ngaihsun kei a, a hiang Kawlngam sungah Khristian tampi takte a dam lo uh ciang khut lamen aw, biakna dang, biakna dang ka ciang Khristian ahi lote Pasian kiang pai-a thudong aw. Haksatna gentheihna tuak uh tak ciang thu tuamtuam la tuamtuam a sem a bawl Khristian tampi tak ka thei om hi. Ute naute, tua Khazih a kisialna gan an kuang taktak ahih leh a sia pakpak nam hi lo a, a kip a kho suang kuang ahih manin ah, Jesu Khrist gumpa honpa in ka sang taktak hi ci-in ah, tuni-in ah Christmas lungdam bawl a dawn taktak hi a le pen Jesu i sungah hong suak taktak a, neih taktak le bel i sih dong, Pasian tawh kimuh dong a upna muanna i kip ding. Tuni-in ah keima in ka thalakna hi, note zong tua mah tha hong pia nuam hing. Mihing hih manin ah haksatna kituak ding hi. I ci zong na ding hi. Ni khat ni teh i sih kul hi. A kipelh thei lo thu hi. Tua ahih manin ah Khristian upna sungah, i nuntakna sungah, RC ten thu a nget teh, ka sih ding hun pen ka thei kei a, ka sih ding pen mantak ka thei hi ci, tua bel mansa peuhmah kei. Ei teng khempeuh ni khat ding ciangah si ding hi. Tua ahih manin ah i sih nadingin pen nat zong a kul hi mai hi. I nat sim a dam ding cih zong kei bang ka genkhelh le Pasian mawhmai hong pia hen la. I nat sim a dam ding zong ahi nawn, ahi lo hi mawk ahi ve. A hiang khangmoi lai-in kuamah sih ding Pasian in tua hong phal kei hen la. I khangham tak ciangah pen i sih ding i tavuan hi. Eng khanghamte si ding ka cihna lo, ka gen nop thu hong telsiam un la. Tua ahih manin ah mihing hih manin i ci zong na ding, i sih hun a tun le hong si ding. Tua pen Khristian upna kip taka, kho taka a tel sinsen hih ding. Tui lai tapau le piangthak maw piangthak lo cih banga kidot nam hi le zong, kidot huai phial a ka ngaihsut hi. Tomkal sung bek, kum ciang tan khat bek Khristian upna a kip hi lo a, Pasian tawh maitang kimu a i kimuh dong up ding muan ding ahih manin ah, Khazih i neih taktak leh tuni-in ah a kip a kho upna muanna i pu i pate upna kip ni. Bawngkuang i tung pana i sin ding Khristian nuntakna in sia ngei lo, to kip den hi. Thu thumna hi. Thu lina, hih gan an nekna kuang, bawng kuang pen siangtho den hi ci. Bang hang siangtho den hiam cih leh, gan i an nek, an a nek khit tak ciangin a khamval, a nin ahih kei leh a om lai teng pen gan neipa, gan khawipa in hemkhia siangthosak in ah, nisimin an a thak, a thak kikoih den. Bawng khawi ngeite in ah thei ding a, bawng in a neksa a val pen ne kik nuam nawn lo hi ci, ci ciat hi. Tua ahih manin ah tuni Khristian nuntakna sungah zong nisim sianthona kisam hi. Kum thak a thunget pen kum bei dong khom cih bang dan a kingah hi lo hi. Sianthona i cih tak ciangin a pualam le sunglam a nih a siantho kul a, a pualam zong siantho ding a kisap bangmah in, den in ah, makaite in ah, satpiak khawng hawm zel, tua sianthona zong a thupi khat hi, pualam sianthona. A hiang sunglam sianthona, kha thu tawh sianthona, kha tha la, Lai Siangtho sim a, thu ngen a, ki-ap a, lungsim i siantho ding tuni in ah, bawngkuang pen nisim in ah kisiangthosak. Khatvei bek hi lo, kha khat in khatvei hi lo, kal khat ah khatvei bek hi lo in ah, nisim in ah te an nekna kuang siangtho, kisiangthosak ahih man, Khristian nuntakna sungah i siantho ding tuni in ah thailak khop ding deih hi hang. Sianthona i cih tak ciangin gentehna tampi tak om ding a, tuni hih sianthona tawh kisai-in ka gen nop thu in, i mihing hihna sungah i manphatna kibang napi in i nasep kibang lo ahih manin ah, nang hong kipia nasep tavuan, tua munsan i sep zong sianthona hi. Na khat peuh a koih nading munah i koih pen a siangtho hi. Nin pen nin bungah, a maih pen maih bungah i koih pen a siangtho mahmah hi. Ahi zongin ah i taihkhedapte, kibang tuni hun zang dih kei te cin taihkhedap siangtho taka zan taka taih siset. Siang mahmah te keuhkeuh liang ahi ve. Ahi hang an nek sabuai tung va koih lenlan mawk leng kilawm het lo ding. Ahih kei leh hih tengah pulpit tungah kikoih leh kilawm het lo ding, tua pen siangtho lo na khat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Khristian nuntakna sungah Pasian nasem hi long Pasian nasep tavuan banga i nuntak ding. Upa hi long upa banga i nuntak ding. Nainganyi tama hi long nainganyi tama banga i nuntak ding. Nu le pa hi long nu le pa banga nungta ding. Tate hi long tate banga nungta ding. Nungak tangvalte lai na hih leh zong na nungak na tangval banga nungta ding. Nungak tangval hi in zi nei bang pasal nei banga nomnop leh tua pen a siangtho het lo hi mawk hi. Papite zong inn pan kingamla peuh leng tangval bang i omnop khak leh tua pen a siangtho het lo hi pah hi. I hihna bang hong kipia tavuan i sep, i panmun i sep pen a siangtho mahmah, Pasian mai-a a siangtho in ka ngaihsun hi. Tua ahih manin sianthona i cih in tuni nang tavuan hong kipia leh hong kipia. Ahi hang kei tawh kisai kei e cih bang dana, sephuai bawlhuai khat pen kitheihmawh bawl ding a ci nuam kai kei hi. Tuni in ah i siantho lohna tampi takin ei tawh a kisai lo lote ah kitulmawh kha thei hi i manin ah tua siantho lohna tampi om hi. Khatvei ka mawtawlpa kiangah bang ci ngei ka hiam cih leh, aman bel bangmah hong kum ngei khol lo. Ahi hang ken ka cih thu in, ulian pawlkhat tawh, makai pawlkhat tawh mawtaw sungah tuang khawma thu ka gen ciang kong dot kei leh hong kum dah in ci. Amah tawh kisai, nang tawh kisai hi lo ahih manin ah hong kum kei in ka ci. Ahi hang aman kum ngei cih dan hi lo hi. Ka gen nopna, mawtaw hawlpan a hawl ding, a hun a man ding, a set a hoih ding pen ama tavuan in, a sunga tuangte thu kikup khong kuppih dih ding pen ama tavuan hi lo hi. Khristian nuntakna sungah i siantho ding pen tuni in ah kumpi nasem hi leng kumpi nasep, biakna nasem leng biakna nasep hoih taka sem a i hih ding pen Khristian nuntakna sungah sianthona hi ding ahih manin ah, Thulina, bawng an nekna kuang pana i sin ding. Thulina in Khristian nuntakna sungah nang Pasian koi lai mun hong zang a, nang kumpi in koi lai mun hong zang a, nang pawlpi in koi hong zang a, nang na innkuan sungah bang panmun nei a, nang na dinmun kithei in ah, hoihtakin ah na hih theihna bang, na siamna bang pia a hoih pen na sep ding pen, i hih ding pen Khristian nuntakna sungah siantho nuntak ahih manin ah, bawngkuang pana i sin ding thulina in sianthona, Khristiante i siantho hun ta hi. Thungana, hih bawngkuang ngan an nekna kuang in a sunga gante nuntak nading an a kipiate pen khatvei zong nial ngei lo hi. Thumang, nial ngei lo, thumang den hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna sungah zong thumanna, tuni Khristian nuntakna sungah thupi hi. Khatna, Pasian thu i man ding hi a, mihing i hih manin a Pasian tawh nisima kiho den a, Pasian aw zong kiza den sap lo ahih manin ah, Pasian i piak tavuan neite thu zong i man ding kisam hi. I pastorte thu i man ding kisam, pawlpi upate thu i man ding kisam, i nu le pate thu i man ding kisam, ei hong makaite thu i man ding kisam, ei sang khangam zawte thu i man ding kisam. Tua mah bangin ah Khristian nuntakna sungah thumanna, tunin midangdang Khristian a lote lakah Khristian nuntakna i lah ding pen thumanna. A hiang a lopi kimang ding cih a gen nuam kei kei a, tuni Khristian nuntakna sungah thumanna nakpi in kisam hi hang. Mary, Mary, pasal tawh omkhawm lopi, naupai ding cih mawk pen Pasian thu mang hi kei leh nak buaihuai hi. A taktakin maizumhuai bek tham lo in ah suang tawh kidenglum ding hi lai hi. Ute naute, a tangthu in gente zaknopin, a gente zong nuamsa in, a ngaite zong zaknop i sak pong hang, nang taktak tua dinmun a om leteh baih het lo ding hi. Numeite pasal sang maizumna lian zaw lai hi. Pasal a nei lo, pasal tawh omkhawm lo khat naupai ding ci pen bangzah taka maizum ding. Tua bang maizumna ka tuak sangin kei le kei kithat ning ci zaw kha ding hi a. Tulai nungakte, pasal tawh omkhawm lo, pasal nei lo khat naupai mawk leteh, na nu le na pa in theih man nang le nang kithat lum nuam mai ding hi teh. Ahi zongin, a leitungah maizum nading le a leitungah thuak ding teng sangin, Pasian aw, na hong cih leh ka hong mang ding hi. Nang i deihna bang hi ta hen. Tua hi. Ute naute, i Khristian nuntakna sungah mihing lampang pan ngaihsun lehang, a maizumhuai, a uthuai lo tampi tak om hi. Pasian i vanzat, Pasian na zatte sungah maw, Pasian i mizatte nangawn a uthuai, enhuai lo tampi tak om hi. A diakin ei Zomite sungah Pasian nasemte kette innkuan enhuai zong tawmsa mahmah mah hi. Ahi zongin ah, Pasian aw, nang na hong cih leh ka hong mang ding hi. Pasian deihna hi leh mang ning cih tawh ki-ap manin ah, tuni tua Khristian nuntakna sungah a thupi zaw ahih manin, leitungah i mindai ding, i maizum ding, i haksat ding, i gentheih ding, leitung hamphatna tampi takte masak lo zaw in, Pasian, nang nong cih leh, nang tua bang hian nong cih leh ka hong mang ding hi, i cih hiat ngamna pen Khristian nuntakna sungah tuni a thupi, Khristian nuntakna sungah a man nei hi ding ahih manin ah, ngan an nekna bawngkuang pan a i sin ding thungana in Pasian deihna, leitungah i muh theih nu le pate, hong makaite, sianu siapate, makaite thu i manna pen Khristian nuntakna sungah limpha hi ding ahih manin, nambat ngana thumang Khristian hi ni cih tua tha a la khawm nuam hi hang. Nambat ngukna, hih bawng an nekna kuang, gan an nekna kuang in deidan nei lo hi. Deidan a nei lo bawngkuang, deidan a nei lo ngan an nekna kuang hi. A sungah kikoih an khempeuh, lopa hi zongin, nek ding, dawn ding khempeuh, a kikoih khempeuh pen ganhing a ngilkial khempeuh hong pai inah a khamtakin, phaltakin nesak hi. Bawngkuang in bawngteng a ding bek hi, sakolteng a ding bek hi. Tu-in hong kikoihte pen keel a ding bek hi. Tu-in hong kikoih teng pen tuuteng a ding bek hi. Tu tunga hih lohing hong kikoih teng pen bawng a san teng, bawng a vom teng, ahih kei leh bawng a ngial teng a ding bek hi cih bangin kuamah deidan lo hi. A ngilkial khempeuh, ngan khempeuh hong pai inah deidan nei lo inah an a khamtakin pia hi. Ute naute, ngankuang in hong hilh Khristian nuntak zia thugukna in Khristian taktak i hih leh kuamah deidan loh ding thupi hi. Leitungah thubuai gal piang, thubuai piang a tamzaw pen kideidanna hang hi ci hi. A tangthu in gen leng tampi tak om ding a, mivomte, mikangte leitungah kideidan gal lianpi piang hi. Kawlgam sungah zong kideidanna tam hi. Leitungah kideidanna tam hi. Kideidanna omna munah bangmah in daihna kilemna piang ngei lo hi. Innkuan sung nangawnah kideidanna om leh innkuan nuam hi ngei lo hi. Tua ahih manin Khazih a hong suak naungek in ei TBCY a ding bek hi lo hi. Tuiphumte a ding bek zong hi zenzen lo hi. Khristiante a ding teng bek zong hi lo hi. Leitung buppi a ding ahih manin Khristian taktak i hih a leh Khazih nei taktak ing. Tua Jesu Khazih ka lungtang sungah hong suak hi cih leh a Kawlte hi taleh, a Zote hi taleh, ka la hi taleh, ka la lo hi taleh, ci mai, ka la lo cih bang om hiam thei kang. Mi khempeuh Pasian lim le mel suana piansak hi ci-a it zawh ding. Zomi a deih teng bek, Chin a deih teng bek cih bang dan hi peuhmah lo hi. Tuni Khazih i lungsim ah hong suak takpi a le pen mi khempeuh deidan nei lo a it zawh ding. Pasian lim le mel suana mi khempeuh Pasian a bawl ahih lam phawk in ah deidan nei lo a keelte bek a ding, tuute bek a ding, bawngte bek, sakol a ding bek cih bangin ah bawngkuang ngan an nekna in deidan nei lo a vekin a kibangin ah a gilkial khempeuh a piak bangmah in Khristian nuntakna pen, kei ka nuntakna pen Khristiante a ding bek hi lo a, leitung mi khempeuh a ding, leitunga piansakna khempeuh a dinga a nungta Dr. Do Sian Pau le singkungte nangawn in phattuamna ngah ding a nungta hi ding. Sia Do Sian in ka sih tak ciangin ka muat baih nadingin ah hankuang kisam lo in ah, a hangin ah singkungte noptuamna ngah ding ci liang. A tua hi a dong ciang ngaihsun kei phial zong ci ni. I nuntak lai teng buangin ah midangte a dingin ah a manpha Khristian khat hih ding tuni-in ah tha la khawm nuam hi hang. Tua in bawng an nekna kuang, ngan an nekna kuang tungtawn ah i sin ding Khristian nuntak zia in kuamah deidan lo ding hi hang. Sagihna le tawpna hi petpet ta hi. Ngan an nekna kuang, bawngkuang sungah kikoih an khempeuh pen bawngkuang in ngan an nekna in a vekin piakhia kik hi. Hih bel a lim deuh ding ahih ciangin selsim ning cih bang om lo hi. Koih tuam ning cih zong om lo hi. Zing le thai a ding cih zong om tuan lo hi. A vek a kikoih khempeuh gante nuntak nadingin a veksekin ah piakhia kik hi. Tuni-in kei zong hih bang dan nungta zo ing a ci keng, ka hanciam thu in. Na khempeuh, Pasian piak khempeuh pen i piakkhiat kik ding hi. I piakkhiat loh teng zong a tawpna Pasian nuntakna lak tak ciangin i nusiat ding hi veve. A kitel sinsen pen tua hi. Tua ahih manin tuni-in ah Piakkhiatna. Christmas i cin piakkhiatna i bangmah inah piakkhiatna. A piakkhia Khristian nuntak zia. Khatvei piakkhiatna i ngen tak ciangin mi tampi takten sum, i mitkha sum kimu kha thei. Ahih kei leh pawlkhatten van a tho, van lom khatpeuh, a kitun linlen khatpeuh i mitkha kimu hi. Piakkhiat theih ding tampi tak om hi Khristian nuntakna sungah. Laingelhpa khan bang ci hiam cih leh, piakkhiat ding a nei lo zah dongin a zawng leitungah mihing khat zong om lo hi, ci. A tungin ka zak tungin pen ai thei ding hiam cin ka ngaihsun a, ka ngaihsut kikkik teh hi takpi hi. Piakkhiat ding a nei lo zah dongah zawng leitungah mihing khat zong om lo hi. Tuni piakkhiat theih ding pen ei puansilh, sum le pai, neih le lam bek sa kha hi a. Na maitaina piakhia ve. Maitaina piakhia zo lo zah dongah zawng cih bang om lo pi. Nang, amau bel zawng mahmah inah nui thei lo ding cih bang kumpi hong thukham nei lo pi. Na nuih mai mi pia lel ve. Tua pen sum bei peuhmah lo. Mate, ei bang i cidam zaw ci lai ve aw. Siavuan zato lam siamten maw, a nuite cidam zaw ci lai. Ei cidam nading hi sawnsawn lai. Tua ahih man i maitaina. Ahih kei leh mi khatpeuh i hopih, mi thanem khat i hopihna hong piakkhiatna hi. Tuni a hih lai mah i kikhop mahmah zong i hun i piakna, piakkhiatna hi. Piakkhiatna nam tampi tak om hi. Mi khat a dingah thu nong ngetsak zong piakkhiatna hi. Tuni kei le ken kuan a dingin, MBC a dingin thu ngetsak, tua teng khempeuh hong piakhia na hi uh. Na thungetna hong piakhia. Ken kong muh theih lo hang, kong theih khit lo hang. Tua ahih man piakkhiatna i cih pen a kimu thei zong om, a kimu thei lo zong om hi. Piakkhiat ding tampi tak om ahih manin, tunin u le naute, piakhia ding hi hang. Ngah ding bek ngaihsutna Khristian nuntak zia pen a maizumhuai Khristian nuntak zia hi. Kei hi zo ing ka ci kei a, ahi zongin teci kong pan nop khatah, Christmas a kibawl sim i pawlpi ah bel tua dan om kei in, ko MBC mahmah in ahi zong mun tuamtuam ah nong tuak kha ngen kom a, letsong pen me kibawl in ah me kisawk. Ahi zongin no teng mai le Pasian mai ah hong kisial ka hi kei a, tuni dong ciang ka nuntakna sungah me sawkna khat peuh om ciangin Pasian kiang ka thungetna pen a ngah lo ding om leh kei tua a ngah lo lakah hong kihelsak in. Tua letsong a kihawm dingte lakah a tawm man penpen Pasian aw kei hong pia in cih ka thungetna hi. Ahi hang hong kisial ka hi kei hi. Ute naute, tunin hih tengah letsong nambat kibawl henla, teng 10 man, teng 100 man om henla, 2000, 3000 man zong om henla, nang tua letsong, tua nambat na sawk man thu ngen ding lecin bang na ngen diam? Tua in i Khristian nuntakna hi. Tua ahih manin ah tuni a ken bang hamphatna ngah ding ka hiam cih sangin a ngah lo ding om leh kei hong hisak zaw in cih pen i Khristian nuntakna sungah tunin ken tua thupi ka sa hi. Pawlkhat ten teci pang. Tuni ci pan nop pen Yangon khuasung ka pai leh bus ciat mahmah in ah kei ka tun khit phet lian kei tawpna tutna ngah hi in, a dang teng tutna ngah lote ci halleluiah ci lai. Ute naute, Khristian nuntak zia ngaihsun taktak leng tuni bus ka tuan leh a dang tengin tutna ngah in maw, ken ngah lo, halleluiah cih huai zaw hi. Ei ngah in ah mi ngah loh pen halleluiah i cih sang, mi khempeuh in ah ngah in ah ken ngah keng halleluiah cih huai ka sa zaw hi. An nek ding kicing lo in ah lawmte ngah lo mi 50 bang om, ken ngah kha bilbel halleluiah i cih sang, tua a ngah lo a kicing lo leh a ngah lo la nop pen halleluiah cih huai sa zaw hi. Tua ahih manin i Khristian nuntakna taktak khatvei i et kik dingah, tua bang ka cih tak ciangin a ngah lote, ahih kei leh tutna ngah lote, tua an a ngah lote pen tua bang na khat hi cih a gen nuam ka hi kei a. I Khristian nuntakna taktakah piakkhiatna i cih a khiatna tunin thuk taka i tel ding deih ka hih manin ah, tuni mahmah in zong i Khristian nuntakna sungah piakkhiatna i gen tak ciangin ei tungah hong thuk kik zo lo dingte i piak. Ni khat ni ciang kei tungah hong thuk kik hen ci-a ngaihsutna om kilkel lo tawh i piak sinsen pen piakkhiatna hi. Khatvei hih vai mah tentan ka piak a leh mipi lak pan khat in dotna hong nei a, Sia Lian, tua hi leh hong thuk kik zo lo dingte pia ding na cih pen kuate hi diam hong ci sese in ah, kei zong ngaihsun thei pak lo ka hih man pastor-te lo dia ci bang ka hi. Pastor-te bang thuk, kei zong kuamah thuk ngei khol lo ka hih ciangah, kei zong a pastor lam a khel ka hih ciangah maw. Cihnopna, hong pia kik, hong thuk kik nawn lo ding. Pawlkhat piakkhiatna ci-in ah i ngah ding a lianzaw lametna tawh piakkhiatna leitungah tampi tak om hi. Hang Khristian nuntakna taktakah aman zong phawk kha nawn kenteh, ahi zong i piak lam zong ciamteh kha nawn lo dingte kiangah va piak bel Khristian nuntakna i a laigil hi zaw dingin ka um hi. Ute naute, tuni Christmas hun noptakin i zatkhop theih ka lungdam hi. I Khristian nuntakna sungah gan an nekna kuang, bawngkuang pana Khristian nuntakna i vekpi a i sin ding kei mahmah in zong hanciam a ka sinin a niamna mun lam tuh zaw ni. A hiang kiniamsak ding, auhciah cih pen a gen nuam hi lo in ah, tua a niam nuntak tawh Khazih midangte muh dingin lak ni. Vai khatpeuh i neih tak ciang, thulian khatpeuh i neih tak ciang, leitung lam siksan lo lo, a tung lam en in ah Pasian hopihna dong zaw ni. I Khristian upna pen a kiciangtan bek hi lo a, a kum kiciangtan cih lo in ah, sih dong, Pasian tawh maitang kituah i kimuh dong up ding muan ding ahih man a sia thei lo upna a nei Khristiante hi ni. Lina, bawngkuang a siangtho den bangmah in Khristian nuntakna i sung le pualam siangthosak ni. A pualam zong siangthosak ni, i sung, i lungsim ngaihsutna, i nuntaknate zong siangthosak ni. Ngana, Topa hong cih ahih leh mang ni. I makaite, i tungsiahte, makai vaihawmte thu mang ni, Pasian thu mang in ah thumangte hi ni. Ngukna, deidan nei lo in ah Khazih i lungsim ah hong suak taktak leh mi khempeuh Khazih maitang bangin, Khazih lim le mel bangin ah ngaihsun in kuamah deidan kei ni. Sagihna le tawpna, lametna om loin i hih theih, i piak theih, i maitaina, mi khat i hopihna kammal awnemte a kipan tuni-in ngah ding sangin piakhia zaw ni. Topa'n i tanciat ding thupha hong piaksak ta hen.